llofnodiadau mawr I ti, Gwynfor. Dyna ennill mewn tro gyntaf, a mae'r ail dro yn olynol. Mae'n siŵr o fod yn deimlad braf iawn. Ydy, mae hi, ac yn braf cael bod yn ôl hefyd yma am Henebont, Taf ac Elai. Achos mae'n ardal lleol I ti, yn dywys? Ydy, mae hi, ac dweud y gwir, o'n i yma bron I flwyddyn a hanner yn ôl nawr sy'n anodd credu yn ysgrifennu'r cywydd croeso gyda Cadair Eisteddfod. Ac mae'n braf cael esgus I ddod nôl i'r Steddfod lleol, achos dy fi arholiad ddoe, mae dy fi arholiad fori, lle fi'n mynd syth nôl ar y tren, ond nawr fi'n braf cael esgus I ddod nôl. Nôl I Gerdd. Ie, yn union. Felly mae'n siŵr o fod yn gwneud y peth yn chydig yn fwy special bod e'n yr ardal. Ydy, yn sicr, ac oedd criw Llanhari I gyd yna hefyd. Llanhari oedd fy nghyn ysgol I, felly ddim braf cael rannu'r profiad gyda nhw a chynrychioli ysgol Llanhari fyd, ysgol lleol. A ro'n i'n clywed yn Urdd yn traddodi'r beirniadaeth, ond yn dweud bod y gerdd wedi cael ei selio ar y ffilm a'i Daniel Blake. Pam nes ti ddewis hwnna fel pwnc? Wel, fe si weld I yng Nghaergrawnt 6 diwrnod cyn y dyddiad cae, felly do'n I ddim yn bwriadu cystadlu, ond oedd hi'n cydweddu mor berffaith ar testyn yr arwr, ac mae hi'n ffilm bwysig iawn, yn ffilm ysgytwol, ac o'n I am chwarae fo rannu yn cenhadu'r neges yn ei gymaint o phosib. Pa fath o neges sydd yn y gerdd? Wel, mae hi'n dilyn storiau Daniel Blake, ac yn dangos y system ddidostir fydd daliadol sydd yn ni, a'r ffordd mae'r dosbarth gweithiol yn cael ei trin. A gyda etholiad cyffredinol ar y gorwel wythnos nesaf. Fi'n credu bod hi'n amserol iawn. Mae y dosbarth gweithiol yn thema sy'n rhedeg yn dy waith I gyd, os ti'n cofio llynedd, oedd rhywbeth tebyg yn dy waith I gyd? Themau tebyg iawn i'r gerdd llynedd y dweud gwir, ond yn gerdd wahanol iawn hefyd rhywsut. Mae hi'n gerdd eitha ar y brofol ar y degau. Ti'n cyngeneddu hefyd wrth gwrs. Ers pryd wyt ti'n bod yn cyngeneddu? Wel, digwydd bod, Cadair Eisteddfod, meistres y ddefod, nath gyflwyno'r gynghanedd I mi pan o'n I ym mlwyddyn 9, fi'n credu. Ac mae yna gerdd rydd oedd y gerdd hon, nes I ddysgu cyngeneddu cyn barddoni go iawn, ac felly dwi'n sicr yn cynabod fy noledi ddi hi. A felly, blwyddyn nesaf, wyt ti'n am fynd am y hat-trick? Sa'n credu, fi'n eitha boddol gyda 2 gader, a maen nhw'n mynd yn dalach bob tro fyd, sa'n credu bydd lle yn y tŷ ar gyfer un mwy na hwn. Wel, llong i'r chiadau. Diolch yn fawr.